Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр еублэ. Щӏыдодзэ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэр. Псэкӏэ зыхэпщӏэ усэхэр. Ди дэгъу лъапӏэхэ. Нобэрей ди нэтыныр зытедухуар зи ахърэтыр Тхьэм дахэ ищӏын, адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ зи гуащӏэ щымысхьа, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ щӏыхьыцӏэхэр къызыхуагъэфэща, Къандур Мухьэмэд и цӏэкӏэ щыӏэ саугъэтым и лауреат Бемырзэ Мухьэдин Хьэмид и къуэм и усэхэращ. Программэр едгъажьэкӏэрэ Мухьэдин и гъащӏэ гъуэгуми, и литературэ лэжьыгъэми, и щыӏэкӏэ-псэукӏами, мащӏэ дыдэми нэӏуасэ зыхуэтщӏыжынщ. Пэжыр жысӏэнщи, мащӏэщ Бемырзэ Мухьэдин хуэдэ усакӏуэ лъэрыхьу, зэчиишхуэ иӏэу ди лъэпкъым къыхэкӏар. Си фӏэщ мэхъур адыгэлӏым и усыгъэхэм щыгъуазэ дэтхэнэри абыкӏэ акъылэгъу фыкъызэрыздэхъунур. Атӏэ, дэнэ къыщежьэрэ усакӏуэм и зэфӏэкӏхэмрэ зэчиймрэ? Сыт ахэм хэкӏыпӏэрэ щӏэдзапӏэрэ яхуэхъур? Псом япэрауэ, къыздалъхуа лъахэращ, здапӏа къуажэжьращ, зыщӏапӏыкӏа адыгэ лъэпкъ хабзэмрэ нэмысымрэщ. Бемырзэ Мухьэдин къызэрымыкӏуэ зэчий зыбгъэдэлъа усакӏуэр минэ щибгъуэ плӏыщӏрэ и гъэм апрелым и блым Алибэрдыкъуэ жылэм къыщыхъуащ. И адэ Хьэмид Хэку зауэм къыхиха дыркъуэхэмрэ уӏэгъэхэмрэ пасэу яхьри, унагъуэм и щӏалэ нэхъыжьым къытегуплӏащ гъащӏэм и бжьы хьэлъэр. Мухьэдин и анэ Лейла щӏалэ дыдэу, илъэс пщыкӏубгъу нэхъ мыхъуауэ, фызабэу къэнами, акъылрэ щэнрэ къыкъуэкӏри, и бгыр щӏэкъузауэ ипӏащ и щӏалитӏыр, Мухьэдинрэ Мухьэрбийрэ. Зауэ нэужь илъэс гугъухэм къыхэхъухьа псоми хуэдэу, Мухьэдин пэщӏэхуащ лъэпощхьэпо мымащӏэ, ауэ зыми къигъэшакъым. Ар зэи пэжым текӏакъым, пцӏыупцӏышакъым, и гум къимыщтэ ӏуэху пэрыувакъым, нэхъыжьым зэрыбгъэдыхьэри, нэхъыщӏэм хуэфащэри ицӏыхуу, адыгагъэ, цӏыхугъэ, нэмыс хэлъу къэтэджащ икӏи ахэм епцӏыжакъым гъащӏэу иӏам. А хьэл-щэныфӏ псори зэрызыхиубыдамкӏэ фӏыщӏэ псори зейр и анэ Лейлащ. Мухьэдин пасэ дыдэу пэщӏэдзэ классхэм хэсу тхэн щӏидзащ. Иужькӏэ, мащӏэу къыдэкӏуэтеяуэ, еджапӏэм къыщыдэкӏ блын газетхэм абы и усэхэр къытехуэу щӏадзащ икӏи ахэр сабий хьэлымрэ акъылымрэ ятегъэпсыхьауэ шэрыуэу тхат. Класс нэхъыжьхэм щеджэращ абы и усэхэр ди Къэрэшей-Шэрджэсым адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏ газетым къытехуэу щыхуежьар. Мис абы къыщыщӏэдзауэ и гъащӏэ мащӏэр иухыху емышыжу и зэфӏэкӏым, зэхэщӏыкӏым, акъылым, зэчийм хигъахъуэу къэгъуэгурыкӏуащ ди усакӏуэ нэхъ лъэрыхь дыдэхэм, пажэхэм, зэчиифӏэхэм хабжэ Бемырзэ Мухьэдин. Ипэкӏэ къызэрыхэдгъэщащи, Мухьэдин зэи щытакъым пцӏыупцӏышэу, и напэм, псалъэм, ныбжьэгъугъэм епцӏыжу. И гум илъыр, и ӏуэху еплъыкӏэр хэти жриӏэнут имыущхьэхуу, щхьэихауэ икӏи бзэ шэрыуэкӏэ. Абы и щапхъэ куэд къэпхьыфынущ, ауэ зыри ирикъун хуэдэу къыпщохъу абы и щыпкъагъымрэ ерыщагъымрэ кърибгъэлъэгъуэну. Ди лъахэм ис адыгэхэм къанэмыщӏауэ, Адыгейми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, нэгъуэщӏ къэралхэми щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм фӏы дыдэу яцӏыхур усакӏуэ лъэрыхьыр къыздэхъуа Алибэрдыкъуэ къуажапщэм щыӏэ ӏуащхьэжьым Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда ди адыгэхэм фэеплъ сын зэрыхутрагъэувар. Ауэ псори щыгъуазэкъым абы гугъуехьрэ бэлыхьу пыщӏауэ щытам. Зи лъэпкъым и гупсысэм псэхугъуэ къезымыт щӏалэ гупым сыныр ӏуащхьэм трагъэуващ. Арщхьэкӏэ ар ягу парт лэжьакӏуэхэм темыхуэу трактор къахури мывэр къралъэфэхыжащ. Махуэм къралъэфэхыжа сыныр ӏуащхьэм тету нэху къекӏт, аргуэру къралъэфэхыжт. Щӏалэ гупри ерыщ кӏуати, трагъэувэжт. Апщӏондэху фэеплъ сыныр ерыщу зыгъэувхэр парт унафэщӏхэм ираджэт, утыку псалъэ къращӏэкӏт, ягъэшынэн я мураду. Арщхьэкӏэ и лъэпкъым и блэкӏар зыфӏэлъапӏэ икӏи зи щхьэр фӏыуэ зылъагъуж щӏалэхэр яхуэгъэшынакъым икӏи къикӏуэтакъым. Мис а ӏуэхур къезыхьэжьа икӏи и кӏэм нэзыгъэса жэрдэмщӏакӏуэ гупым яхэтащ Бемырзэри. Хэта къудейкъым, атӏэ жану хэлэжьыхьащ, гум къинэж, уи щхьэфэцыр зыгъэтэдж сатырхэр иусри, фэеплъ сыным тритхэжащ. Мыращ ар. Лъэпкъ щӏыхьым и псэр шэпэӏудз хуэзыщӏу, яукӏыхункӏэ бийм хуимыкӏуэтахэм, хьэжрэту мыжурыпэм ирихужьэу Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм, щана псэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри, адыгэ, зэтеувыӏи, хуэгумэщӏ. Дыкъевгъаджэт адэкӏэ Псыхэгъэ, ди лӏахэм я псэр, жыхуиӏэ усэхэми. Псыхэгъэ. Къыпхуэсхьащ си гукъеуэр, хы гуащэу, цӏыху гъы макъри дыхьэшхри зыхуэщ, си тэмакъыр зыхуз лӏы нэпс гуащӏэм и хьэтыркӏэ гулъытэ къысхуэщӏ. Пасэрейхэм зы цӏыху псым итхьэлэм я гур къутэу псыхэгъэ ящӏыжт. Сэ сызыхь лъэпкъ гукъеуэм и хьэлъэр хьэдагъищэкӏи нэпс мыкӏуэщӏыжщ. Тӏэкӏу хэплъэжыт тенджыз узитепщэм, абы и щӏэр дэращ зыгъэнщӏар. Хы толъкъун кърихуэкӏри жьы къепщэм дэ ди нэпсырщ шыугъэ зыщӏар. Кхъухьыжь дапщэ адыгэр ярызу щӏэтӏысыкӏыу уэ хым щыбгъэпщкӏуар, е сабий дыгъэ-щыгъэу цӏыхубзу уз къахыхьэу абы ӏэщӏэкӏуар? Зэрыхэкуу щхьэщыту хьэдагъэр уи толъкъунхэм си лъэпкъыр ӏуашащ, адыгэщӏым щытахэри дагъэу Истамбыл кӏуэ гъуэгужьым щӏишащ. Сэ блэкӏам сыкӏэлъогъри мыхабзэ, зи гур изхэми сащӏыр емыкӏу, сыгуфӏэнти къэкӏуэным и лъапсэ хуэсщӏыфыну си фӏэщ схуремыкъу. Мес хужьыбзэу пщхьэщыту зи гъащӏэр пӏэщӏэкӏуам я псэ нэхухэрагъэнщ, хы тхьэрыкъуэхэм сэ сыкъыздащӏу я гъы макъкӏэ уи уэгур ягъэнщӏ. Зыбгъэнщӏамэ, хы гуащэ ди нэпскӏэ, псэу къэнахэм ягу тӏэкӏур гъэтынш, зэшэлӏэжи ди лъэпкъым и къуэпсхэр, ди насып щхьэрыуар къыдэтыж. Ар мыхъунумэ, сэри сафӏэкӏкъым, си лъэпкъэгъу зыхуэпщӏахэм псыбэн, сыщыгъэпщкӏуи хы фӏыцӏэ къепхуэкӏым, къысхуэщӏыж уи толъкъунхэр тепӏэн. Ди лӏахэм я псэр. Ди лӏахэм я псэр ену дэ тщхьэщытщ, зэрытщхьэщыту щӏыгум вагъуэ нэхухэр, икӏи я нэхъ жэщ кӏыфӏым зрапщыт, дэр щхьэкӏэ я уэздыгъэр хагъэнэхукӏэ. Дэ ахэм махуэм ялъыдмытэ гу, арыншэми наӏуэщи ди гъуэгур, арщхьэкӏэ гъащӏэм и нэхупӏэр ткӏум, дывагъуэ лъыхъуэу дыдоплъей уафэгум. Езыхэр емызэш къыдэмыпцӏыж, къызэрытхэплъэу догъуэлъыж, дотэджыр, долажьэр, дызэщохьэ, дызокӏуж, зэм фӏымкӏэ, зэми ӏеймкӏэ деутэкӏыу. Ди фӏэщи хъуркъым зэ ӏеягъэ тщӏар фӏы щытщӏыжын зэман дэ димыӏэну, апщӏондэхункӏэ зи нэр тхуэущӏа ди лӏахэм я псэр теубгъуащ шхыӏэну. Ддэщӏыгъуу къыддогуфӏэ, донэщхъей, дэщӏыгъуу ди сабийхэм йодэхащӏэр, ди гъащӏэм жыжьэу жьыбгъэ къыщыхъейр абыхэм ди япэ я псэкӏэ зыхащӏэр. Зыхащӏэр, ауэ хъуфыркъым сэбэп, ягу тӏэкӏухэр пхъэми, я лъэр пхъэм дэнащи, псэу закъуэр аркъым зыщӏэр цӏыху зэгуэп, и гугъэр къыдэмыхъуми кӏэрэф нащэу. Бын зыхуэщам и цӏыхуми я псэм тынш, зыхуэмыщахэм я псэр дэлъщи ӏэдэм, ахърэтми щыпсэун ялъэмыкӏыж, я ӏей зэхахыхункӏэ къыщӏиӏэтэу. Ди лӏахэм я псэр ену дэ тщхьэщытщ, зэрытщхьэщыту щӏыгум вагъуэ нэхухэр, икӏи я нэхъ жэщ кӏыфӏми зрапщыт, дэр щхьэкӏэ я уэздыгъэр хагъэнэхукӏэ. Мы щӏылъэр дэри ди мымылъку уний, икӏи зэгуэр ар хъумэ дэ тӏахыж, цӏыху хуэдэу дытетауэ мы дунейм, цӏыху хуэдэу Тхьэм дунейм дрехыж. Щикъухьащ адыгэр къэрал куэдым. Яфыщӏащ жыг уардэр щысхь имыӏэу. Нэхъ къащтат лъэпкъ кӏуэдыр дэ къытхуэкӏуэм. Бзэи хабзи псори хэкӏуэдэжу. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щӏы ӏэмыщӏэр и хъуржыным илъу, ибгынат хэкужьыр ди нэхъыжьым, пичми и гур, лъагъуныгъэр изу. Тенджызым адэкӏэ пшынэр къыщоӏурэ, пшыналъэ дахэри си деж къоӏус. Къысхуобзэрабзэри си гум зыдещӏ, лъэпкъым и тхыдэри хабзэри къафэм къыхощ. Толъкъун хъыринэурэ макъамэр йощӏэрэ, си щӏылъэ-анэми сыногупсыс, сынодэхащӏэури сыпхуогумэщӏ, фӏылъагъуныгъэм и уэрэдыр сэ сегъэуэс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ дыгъэ нэбзий. щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Уэсыр къытелъми бгым пшэӏэрамэурэ сэ ӏуащхьэмахуэ къызохуэбэкӏ. Щыгур мылылъэми лъэр нызохус, адрыщӏ сэламри лъапӏэурэ лъэпкъым изох. Сэр щыпхуэзэшкӏэрэ уэ узиплъапӏэурэ пшагъуэр токӏуэтри дыгъэр къыкъуокӏ. Жэщкӏэрэ мазэри вагъуэм хосыр, си лъагъуныгъэри гущӏэм хамэщӏ къыщызох. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Фӏыуэ слъагъу лъахэурэ адэ щӏыналъэмэ си гур ныпхуеӏэурэ си гъащӏэр сохь. Адыгэ хасэу лъэпкъым и лӏыкӏуэм псэхэр зэпищӏэурэ си гугъэр къысхуегъэна. Жэнэт къысщыхъурэ дуней дахащэмэ дыгъэри мазэри къысхуещӏыртыр. Зы насыпагъуи сэ къысхудокӏуэ, гурыщӏэ къабзэми и фӏыгъуэ сэ согъэунэху. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Ныбжьэгъугъэ псалъэм и мыхьэнэр кууэ къызыгурыӏуэхэм, абы къыщымынэу ар щызу зи ӏэпкълъэпкъым зыпкърыхьэхэм ящыщ зыуэ Мухьэдин дунейм тетащ. Армырамэ, насыпым и гъэфӏэн си ныбжьэгъу лъапӏэ, ныжэбэ сфӏэщӏакъым сэ нэху сыкъекӏын жыхуиӏэхэр щӏэджыкӏакӏуэхэм я гум хэтӏысхьэу, куэдым ирагъэгупсысу щытынутэкъым. Дыкъевгъаджэт ахэм. Насыпым и гъэфӏэн си ныбжьэгъу лъапӏэ, иджыри щхьэ апхуэдэу унэщхъей? Гупсысэ хьэлъэ уи гур зыгъэбампӏэр уи нитӏым бжьыхьэ пшагъуэу къыщохъей. Сэ сощӏэр, си ныбжьэгъу, узэгупсысыр. Уэ хэти хуэмыдэжу бгъэунэхуащ, фӏы мыщӏэ дахэ жыӏэхэр зищӏысыр, леягъэ куэди уи гум дэбгъэхуащ. Бгуэшыфу щытыгъатэмэ уи хьэлъэр, и ныкъуэр къыпысхынти згъэпсынщӏэнт, е нэхъ уи гузэвэгъуэр къызэпхьэлӏэм, уэр щхьэкӏэ къэзгъэнэнтэкъым схуэщӏэн. Арщхьэкӏэ уэ гукъеуэ узезыхуэм зэманщ зылъэкӏынур щхьэпэфын. Щхьэхуещэ пшагъуэр зи нэм телъхэм щӏыхуу яхуэзыщӏынур уасэ яхуэфӏын. Уемыплъ итӏани тхъугъэм щхьэц ириӏэм, зэгуэп мыухми гущӏэр щумыгъэтхъ, бгыр нэхъ лъагэху нэхъ щӏэх лъоӏэсыр щӏыӏэр икӏи нэхъапэ и щхьэри егъэтхъу. Ныжэбэ сфӏэщӏакъым сэ нэху сыкъекӏын, си жагъуэ къищӏащ си ныбжьэгъум, сэр щхьэкӏэ лъэкӏащ абы и гум къэкӏын, сахэту и фыгъуэ-ижэгъухэм. Бзэгугъу цӏэимыӏуэхэр ищӏрэ щыхьэт, сэ зыкӏи сызахуэу имыдэу, сэ пылъхьэу абы къысхуищӏар пэрыхьэтщ, псэлъэгъуэ чэзу къызимыту. Итӏани а псори сэ сигу дэзгъэхуэнт, зыгуэр щхьэусыгъуэу естамэ, сыщыщӏми апхуэдэу абы хэутэн, зы ӏей си гум илъу щытамэ. Пцӏы жысӏэмэ, Тхьэм среукӏ и нэхейм, аращи хеящӏэ зи хабзэр, ныбжьэгъум зыгуэр хуэхеямэ сыхейщ, зыгуэр хуэкъэбзамэ сыкъабзэщ. Сыт сщӏэнур? Си напэр псэм япэ ихуащ, си щӏыбкӏэ къызахри леягъэ, фӏы сщӏэ къысфӏэщӏыжурэ къысхудэхуащ спшынын сэ нэгъуэщӏым и ягъэр. Арщхьэкӏэ нэхъейуэ сигу щӏыхэщӏар тӏуащӏэ къысхуищӏу гукъеуэр псалъей къызжиӏахэм пагагъ къыхэщарщ, зэфӏэкӏ иӏэ хъуам ирикъейуэ. Хъарзынэкъэ ярэби, дэгъуэщ, ялейщ, апхуэдэ зэфӏэкӏ иӏэ хъуамэ, ныбжьэгъуи ирещӏ езым хуэдэ къулей, сэ ар згъэулъийуэ щыхъуамэ. Арыншэу зыгуэрурэ сэ сыпсэунщ, езыр щыпсэуфкӏэ сэрыншэу, къэнэж гукъэкӏыжхэмкӏэ сэ тезгъэунщ мы сигу зыщыуэ мыузыншэр. Зэкъуэшыгъэр зыгъэпэжын хуэдэу лъэщ къэгъуэтыгъуейщ, ар щыжаӏэм ди Къэбэрдейм. Зэрыӏыгъыу, зэрылъытэу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу, зэдытетмэ мы зы дунейм. Уэш нэпсейуэ ар щымыту, гуфӏэу фӏы гуэр къохъулӏамэ, ефэ-ешхэу къимыкӏухьу, ар щӏалэфӏу уей. Уи щӏыбагъкӏэ кумб къимытӏу, и чэнджэщхэр уакъуихьэлӏэу, напэр къабзэу зэхъумэфу, адыгэлӏу уей. Емыдаӏуэу бзэгу зезыхьэм къыхуэзыщӏым бий и къуэшыр ирищӏыкӏыу я кум къыдыхьар. Къыщымыхъуу дыщэр шхийуэ, ар мыбыдэу, ар мыфыгъуэу, гъащӏэу иӏэр уэ къыбдэзыхьар. Ар зэрепх зы анэ лъапӏэм, къадилъхуауэ яӏэ я бзэм, хъубзэрабзэу я бын цӏыкӏухэу къепщӏэкӏам. Ар зэрепхыр адэжь хэкур зэдэлъагъумэ хуэдэу я псэм, жыгыжь быдэу я лъэпкъ лъабжьэр зыхэкӏар. Егъэбыдэ зэкъуэшыгъэр зэгурыӏуэу гъуэгу здакӏуамэ, зым и щӏыхьыр зым дриӏэтейм. Дзитӏ зыӏулъ зы къамэм ещхьу здыпэувмэ бий къэкӏуамэ, къыщхьэщыжу зыр адрейм. Ди адыгэм и къуэш пэжыр Тхьэм лъапӏэгъуу къритаращ, къуэш зимыӏэр насыпыншэ дыдэщ уей. Лей кърихмэ хамэ гуэрым ди адыгэм ар имыдэу, къуэшыфӏ хуэдэ зы щымыӏэ мы дунейм. Ищхьэкӏэ сыкъызэджа етӏуанэрей усэм къызэрыдгуригъэӏуащи, Бемырзэм апхуэдизкӏэ ныбжьэгъугъэр игъэлъапӏэти, зэхэгъэкӏи сыти имыщӏу псалъэ гуауэкӏэ къекъуэншэкӏа и ныбжьэгъум жиӏахэр и гум шэуэ кӏуэцӏрыкӏри, зыкъыхуэгъуэтыжуи зэуэ жэуап тэрэзи хуетыжакъым. Апхуэдэущ-тӏэ Мухьэдин и гъащӏэр зэрыщытар. Бемырзэм и усэхэм и нэхъыбэр ехьэкӏ-нехьэкӏ хэмылъу пэжыр къэзытӏэщӏщ, захуагъэр дапщэщи здытепщэщ. Атӏэ апхуэдэм деж усэхэр псори зэрыхуейуэ нэжэгужагъэ къыпхэзылъхьэу щытыфынукъым. Мис ар пылъхьэ къыхуащӏу зыкъыхуэзыгъэзауэ щытахэм жэуапу яритыжар. Си дауэгъухэм я жэуапу. Уи усэм я нэхъыбэр щхьэ нэщхъей, губгъуэну къысхуащӏамкӏэ къыздэгуашэу, мыхъумыщӏэ сщӏэуэ саубыдам нэхъей, зыгуэрхэм я фӏэщыпэу сагъэкъуаншэр. Абыхэм сыткӏэ къагурызгъэӏуэн, фӏы защӏэу гъащӏэр зэрызэхэмылъыр, нэщхъей зымыщӏыр хьеуан итырщ ӏуэм, ари узыншэу и бэмэ мэгъумылэр. Ауэ уцӏыхуу ущытеткӏэ щӏым, уи натӏэ гъащӏэм ищӏым елъытауэ, къыпхуохуэр махуэ ущыгумэщӏын е уигу щыфӏын гуфӏэгъуэм зэщӏищтауэ. Гукъеуэри насыпри мылъку мыгуэшщ, сэ стӏыкӏэ си дзэлыфэхэр фэрыщӏу, пщыхьэщхьэ дыгъэу бгыжьхэм яхуэкӏуэж си гъащӏэр схуэщӏыжынукъым щӏэрыщӏэ. Щӏэрыщӏэ схуэмыщӏыну и блэкӏар, зи тхыдэр лъыпскӏэ ягъэпса си лъэпкъым, зэгуэрми бын тэрэз зылъэмыкӏа джэгуэн ищӏын къызэрыкӏа ӏэпкълъэпкъыр. Усакӏуэ нэсыр гъащӏэ джэрпэджэжщ, армыхъумэ зимышыщхьэ хъум и бзууэ, щэӏу макъым гуфӏэ макъкӏэ пэмыджэж, зи уэлиигъуэ лӏыщхьэхэм дежьууэ. Сэрыншэми, дэ ирикъунщ диӏар, усакӏуэ дахэжыӏэ фӏэщыбэщӏу, зыгуэр къишыугъам абы жаӏам дызэрыпсэурэ ӏэджи щӏат зэпэщу. Ауэ зэманыр нобэ къыздэсам декӏакӏуэ мыхъумэ зыкӏи демыфӏакӏуэу, факъырэ дыхъупэным дынэсащ, дахуэкӏуэу дгъэбеяхэм уэкъулакӏуэ. Насыпыр жьажьэу щытми, ӏейр пӏэщӏэхщ, бэракъыу иӏэтауэ цӏыху икӏагъэр. Ди щӏалэгъуалэр хуэмурэ тӏэщӏех, къэралыр зэщӏэзыщтэ щӏэпхъаджагъэм. Жэщ хъуамэ, цӏыхур пщӏантӏэм дэмыкӏыж, бзаджащӏэр апхуэдизкӏэ нэм икӏащи, еджэну хуейм еджэн ялъэмыкӏыж, ӏулъхьэшхуэ тыным я ӏэхэр хуэкӏэщӏщи. Сыт хуэдэ хэхъуэ е сыт хуэдэ хъер а псом яужькӏэ сэ сыщӏэгуфӏэнур? Нобэрей цӏыхур тхьэгушмакъщ зыхуейр, къэушу и пщэдейм хуэгузэвэну. Армыхъумэ, сэри фӏым сыхуэусэн мынэхъ хуэмыхуу си къарум къихьынут, ауэ къалэмыр згъэдэӏуэфми сэ, мы сигу къигъыкӏыр дэнэ сыбгъэхьыну? Фэ федэӏуащ ди литературнэ зэӏущӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.